Ei deihna, ei zuihna in Topa Jesu i nialna ahi hi. Hello, vekpi in ah Sabbath thupha ci-in ah i vekpi in ah a masa in ah homework na masa in biak Pasian in tuni ka kha sung tawntung ompihna Sabbath ni hun phate ngahsak a min ah biak Pasian min a masa in ah i phat masa hi. Mimal kim biak Pasian in a Sabbath thupha hong buaksuk ta hen ci-in ah thungetna kong pia masa hi. Tuni i nisim khat a za ding, Sabbath ni i nisim khat a za ding a thulu in a bang hiam cih leh Messiah a cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun i vekpi in ah sim khawm ni maw. Luka 2:7, zintunna ding mun dang khempeuh mi dim khinta ahih manin ganbuk ah tung uh a, a tacil ahi tapasal khat nei-in puan tawh tunin gan an nekna kuang sungah a sial hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian in mimal kim ta nai ciat in a thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah nisim in ah kha tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. In tuni in ah hih i kha tha lakna ding a thulu ahi Messiah cih thu tawh tha la khawm ding hi hang. In Messiah cih ciangin ah Topa Jesu thu a gen ahi. Hih January ni 1 ni a kipan in ah i gen tohtoh thu in ah Topa Jesu min manpha pen, a lian pen Topa, ama i min, ama i hihna, Topa Jesu hihnate pen ni khat khit ni khat a thak a thak in ah a sin toto i hi hi. Tuni in ah hih Messiah cih thulu tungtawn in ah zong a thak in ah a tha a la ding i hi hi. In Topa Jesu pen leitungah hong pian ma in ah kamsangte in ah a gen kholhkholhsa ahi. Bek tham loin leitung piancil pek a mihingte a kipiansak ma, leitung a kibawl ma pek in ah hih Topa Jesu leitungah hong pai ding salvation plan, hotkhiatna, tatkhiatna, geelna a kigeel khin ahi. A zenzen in leitung mite mawhna sungah hong kiat a leh a tankhia ding in ah Topa Pasian in ah, thumgawm Pasian in ah a geelkholhsa hi. Hih geelkholhna sam mah bangin leitung mite mawhna a hong kiat ciangin ah leitung mite tatkhiat ding hong kisam ta hi. Mawhna thaman in sihna ahih manin tawntung sihna thuak ding mihing eite hi. Ahi zongin ah Topa in ah ama it mahmah a Tapa leitungah hong sawlin Topa Jesu zong, Tapa Pasian, Topa Jesu amah mah hong kipumpiak in ah kei in ah va honkhia ning ci-in ah amah hong kipumpiak hi. Vantung mite in kei va pai ning ci bangin ah na ngen hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah amah a bek mah in a honkhia thei, mihing hong tankhia ding ahih manin ah mihing pumpi hong pua in ah amah a bek Pa Pasian a bawl a piangsak Pa bek in ah tankhia thei ahihna hangin ah Topa Jesu hong kumsuk a, a itna tawh eite hong huai a, amah Messiah eite hong tankhia pa in ah eite hong honkhia ahi hi. Leitung pen tatkhiatna ding a kul ahihnate leitung piancil a kipan in ah hih mawhna kiat uh a leh hih bangin ah tatkhiat kul ding hi cih geelna sa om ahihna tawh kizui in ah tatkhiatna ding hong, hih leitung mite mawhna hong kiat a kipan in ah leitung mite pen tatkhiat ding, hotkhiat ding a kisam ahihnate vantung a om, vantung mite ahi zongin ah Pa Pasian in ah a thei ahi hi. In bek tham in ah hih leitung ah mawhna hong om khit a kipan in ah leitung ah hotkhiatna nasep pen bangci bangin sep ding cih pen vantung mite in lunglut mahmah in ah thei nuam mahmah uh hi. Ahi zongin ah hih Topa Jesu leitungah hong honkhia ding hong pai mihing ah hong suak ciangin vantung mite i lametna bangin ah leitung mite in na muak het lo, na thupi ngaihsut het lo hi. Bang hiam cih leh Topa Jesu pen a lian in ah hong pai lo in ah a kiniamkhiat mahmah in ah hong pai in ah i Lai Siangtho mun om mah bangin ah zintunna ding mun nangawn nei lo, mi dim khinta ganbuk sungah suak in ah hih tacil Topa puan tawh kitun in ah gan ankuang sungah a niam penpen, a tualniam penpen munah hong suak ahihnate kimu thei hi. In hih in ah i ngaihsut ding in ah vantung kumpipa a niam penpen ah hong suak in ah hih hotkhiatna nasep hong sem ahi hi. A mangthang ding kimlai hong honkhia dinga hong pai Topa Pasian leitung mite in na sang lo in ah na nial hi. Hih in ah a khasiat huai mahmah thu khat ahi hi. Eite i nuntakna ah i kisit dingah eite hong honkhia ding Topa tuni dongin i nial kha hiam? Tuni dongin i liliusuh i theihmawh bawl kha hiam? I nisim i nuntakna ah Topa i deihna bang i zui kei kha hiam? Topa Jesu sang ing, um ing i cih hangin ah i nisim nuntakna ah amah nialin ama i hong lamlahsate i nial kha hiam? Ei deihna i zui kha hiam? Ei deihna i zuihna in Topa Jesu i nialna ahi hi. Zintunna ding om loin mi a dim mah bangin eite i pumpi sungah leitung nate, Satan i vanzatte i dimsak kha hiam? Nisim Lai Siangtho sim ding, thungen ding cihte thei napi-in i sungah i leitung lunggulhna khong et ding, i ut bangin ah gamtat ding, mi gensiat ding, ut bangin ah gamta in ah hun mawk beisak ding cih nate tawh i hun i beisak a, i sung i dimsak kha hiam? Topa Jesu tuni-in ah na sungah hong lut nuam hi. Nang sungah hong teng nuam a, nang sungah hong suakthak nuam hi. Nang in ah na lungsim kongkhak hon in, kei a kipanin i lungsim kongkhakte hon ni. Topa Messiah eite lungsim i nuntakna sungah hong lut thak nuam a, hong suak thak nuam hi. Tuni-in na sungah om gitna lohna, hoih lohna, siatnate pai kei in ah a thakin Topa Jesu suaksak in. Amah hong suak nuam a, nang tawh nisimin kalsuan nuam hi. A thakin na lungsim sungah suaksak inla, na nuntakna sungah Topa Jesu i nuntak zia kilangsak inla, Topa Jesu makaihna bangin ah nungta in kalsuan in. A thakin Topa na lungtang sungah suaksak masa in ci-in ah hong zawn nuam hi. Mimal kim bek Pasian in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.